Ne wena monna papa go monobetsa bana mo. Jo, mafashion wa mitsi. A mitsi go le wa betsa jo. Ha re ke story. Ha se re ke street. Ke le 29. Fela tsa re ithola mo. Fela tsa re ithola. Di putsa mo go ba mama ko mama go kopana ba re mama go kopana re. Ha ne ile se ba. Le mama go pa ba lo. Jo, mara bona ba bedire ba ba kile. At least ma fashion into ke ma fashion. Lungile ntimetse. Ke ne ntwe o thusa mo tloko jo. Ha ka e rata ntwe. Ha ke tla go mo ta mo le mojile gore meditse. Ne papa. Tante re vele. Le so se le mo. Ma jo, a sa vari le matla. A re itse me se ka dira galla go. Mara ntwe jwa ka ha ka e rata jo. Ntwe la ka e rata dira getse dingwe. Ha ka e rata. Yo, mona ka e rata ntwe dira getse dingwe. Ke ne ntwe ke mo. Jo, ma fashion itse ke naganne go ka moso phakela re tsoga re ko mama go kopano a re belele go batsading ba rona ba bone. Ayo, ba nnete. Ke ne ntwe ke naganne. Papa no. Ka kwa le ka tshoni. Wa batla go ya. Ai. Dintsang. Wena, go na le moshimanyane go teng Sylvester Miss. Ba mitsi. O ne. Nna ka di sete tsa sekolo ba fa. Hey bana. Ere go wena cheese boy. O itse yang Sylvester ka go le nkama. Ai, relax o ka se tlhaloganye ngwana. Bana bo ngwana ya no botsana le. O relax o ka se tlhaloganye. Wena cheese boy, chemile ke Sylvester. Hai wait. Wa tse santsa chipi wena du. O nchepi. Ha ke chemi ke ba shimanyana ba di plus. Wa tsona ba. Nka bo kopa ke go welelele. Batho wena o ngwana. Au. Yo? Bana le bana ba ditsi dio tsa mjola mos. Okay, shabuge. Sis mo interested dilo tsa batho ba dona go tlampa tsa go nna kege. If wa patela nga fa fa magala baba. Okay, shab ke tla 5 rand. Deal. No deal. Okay, tla ka le drink ge. Hai, tsa mo robala. Yena wena bitse batlang. Ke batho ke tla go fast phatlo ge. Yeah, now you are touching. Hai, good girl my boy. Ke tla go tsena wena.
Hola. Kimso. Skipal. Bro, nga utsamaya usitelela ntomhla wena Le nna ke stele braya. Wa itsikile bro. Wena jo ke phela ke o bereka jo mara ke Chrisipe khalo bereka yang bro. ka nte shapshap bro wa go bua ka eng pila-pila ke na le stress se bayana pila-pila o bua ka eng pila-pila Iba o lebetse gape gore bana ya gona e timetse da ke nne ke ditseng gore e itse mo jarateng nka be tlhokofetse ko thabeng ka fa bro. na shapshap a ke tlhaloganye gore o bua ka eng cause ntwane le diatšhusitsa ba itlisitse ka išo ba itlisitse then wena wa tla ka jacket ke sa itseng gore e berekang ke amona ke tlhaloganye pila-pila Ao o kgona go yana brad mara ga o batla thuso o tla ko nna da but after a while yana bro. bro ka sore ke bua mago maso le yang wa tlhaloganye like nna yane ke na le stress bro ke tswa kgakala ntse ke drive long distance a go berekeng sepana seo bro wa ka ile kae wa bona go tsa ka dikgolo fitlhe ke play drive plus o etse dintshang bro ke lorile khawash ya go le matausi khawash bro wa bro wa bompotsa motlholo o itse bro ko botsa nnete jo tsosa khawash nna ke tla e bereka jo o don't have to tsa go spana street yo nna gore dilo tsa ka dilo tsa mapila bro plus go slow bro wa go itse a go etsa ga tlampe ke ile stokela ke bua gape bro so wa dintshang ya no re tsa yang ka business ya se tso batla di shega telana bro wa mona kana na ke ya tsamaya jo wa easy bro ka marao sa wa re tla spana ba botle ga ina stress ne so wa re ditalo di tlogela le manya bye itswa da tseo ke tsaka le badimo ba ka bro badimo ba go ba ba sa bereki mona ba se palelwa go tlisa le di-customer fela ke je monate jo ai wena mono bonyatsa wa go wa nte o tlobiswa ke le gadima jo mara re tlogele bona jo bravo ka re tla spana ka go fela ne thata ka wena Ema go bereka yang jweng ke nna go bo go mama go kopano a kgone go eletsa plan go batsa ding ba go maybe a ka tsamaya le gona ko bo rona a bue le bopapa go gore maybe re ka nna ko bo kopano a nna mama go kopano a nrate mose mose ke mathata mose nna ke sone se ke se naganeng ka re nna wa itse nna le papa go utlwane sentle kana go bereka yang kanya maybe re ka ya ko kopana re fetsa ya ko kopano re mogela ga e ditlo wa bona Emone mafashion ke ipotse go pabalola eno tsene yang kwa bone wena o itse pabalo ke cheese boy mo tsena fela kwa bone a nna go bega go le thabo itse tlhamone nna ke thaba buta go le thabo ka re ke le dintsanyana ka motshaba nna buta go le thabo le nna mo se mama go kopana ng rate mo a re tlore ka ya ge a go bo le thabo tlhamone a nna ke tla ya go bo kopana ka go bo kopana ka nna mama go kopana ke eno ke monang le so a no nagana jo stile ko kwa buta go le thabo a tsena kwa mene o botsene le go ganong o kry le go ganong ba le kry ya wena le thabo mme magata ka go wa itse ga buta go motho na buta go le thabo ke le gintsi a ka magata a tla nna a tsena ata mosa a ka se tshware rona mona o tla tlhaloganya mosa buta a mona ka se tshware lona ya na mone na ge ja go bokopano eno tla ya ko mara re itse re tla bona maybe ko bokopana a gona space maybe ntlo kwa bonenya ano go le thaba no ntlo kwa bone to ene mama no itse buta ga tlhaloganya ga bua le ene pila mara nna juma di ka tsamisane le mara re tla bona nna ke tso re start ka ko bokopano go le thaba a ke tso re start ka a theme go bokopano ama mo go kopana ga nna no e be re ya go se ko le thaba an chap ko petse example aga mama go le thaba aga mthon abuta go le thaba ga no o ringana awa go bala ke ya mama ko pane nang ka gana a itse mara jo re tlo tra ko kopano ko le thaba at least me ba ka grass space ka re ntole e tona o e bone